asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Muhammadin nabiyyikal karim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu sekalian, sebelum saya menyampaikan ceramah Isra Mi'raj, mari kita sejenak membaca Suratul Fatihah dan kita niatkan mudah-mudahan Allah membukakan pintu rahmat kita pada malam hari ini. Degaga maladde'i porennu pole ri Puang Allah Ta'ala sangadinna pammasena, mamagi-magi attudang-tudangetta ri lalenna iya onrongngewe nawedding mancaji pammase. Wenni riolo kubahaski tentang masalah eppa passaleng melo iparellui ipahang riolo de'napa to massempajang, ijagai pole ko alewe. Laulangngi iya eppaewe, iyanaritu apaccingenna watakkalewe lahir batin, apaccingenna anrewe, apaccingenna atie, dan apaccingenna iyaro watakkalewe melo ipake mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, iya wenniewe, ujanjiangengngi sitongenna 10 rupanna agaga nassabari na de' naitarima sempajanna tau. Tania 10 rupanna agaga nassabari na de' na essa, tania. Lengngi essa, lengngi itarima. Namo makanja essana sempajangnge, namo essa sempajatta, bisa saja Allah tidak menerima. Apa iya ko to mabbicara sempajang, nomor siddi essa, nomor dua lettu, nomor tellu itarima. Iyako essai sempajangnge, belum tentu itarima. Nasaba engka lawan. Iyaro 10 ero sitongenna adalah 10 dosa besar. Engka 10 dosa lompo, namo pekko bateta millau doang, namo pekko bateta mangillau doang, makkikua amalan itu sia-sia. Makanya, iyaro Nabitta riolo de'napa nabicarai sempajangnge ko ki haddesae, rentetanna ko agamae paccingnge jolo. Magi napaccingnge pala yolo? At-tuhuru, nasaba iyaro penting. Kemudian, engka aga-aga, iyo pidi makkeda, biasa iya la gampang makkeda, yang penting massempajang. Iya ko essani urusanna Puang Allah Ta'ala. Natarimana atau de'. Tapi masalahnya, iyaro agaga engka pattutu. Iyaro sempajangnge engka melo nola. Pintu langi. Pintunna langie melo nola sempajangnge untuk lettu ko Puang Allah Ta'ala, itu tidak terbuka. Parelluki matika, oke, tapi mudah-mudahan. Tapi insya Allah dia dengan waktu ipake bicara di kalian 10. Nomor siddi, parelluki jolo papahami makkeda iyaro sempajangnge magi napoko ibicara. Sitongenna Isra Mi'raj, iyaro Nabitta tania sempajang bawang sitongenna naipajokka. Nomor siddi menurut tau panritata adalah untuk mengobati kesedihan Rasulullah. Jadi, de' to tau hera, to engka tau masussai mittama masigi. Tau mangkerro, tau kalasanna, tau engka masalahna, tau de' mita magi mancaji caleg na de' nenre. Biasanya ro tama masigi tau engkani masalahna, iyaro tau de' gaga masalahna jarang. Engka kampong makkoro, tapi kalau di Wajo ini mudah-mudahan insya Allah tidak. Seakan-akan iyaro sempajangnge memang napaleppaki pole masalah. Nasaba memang Nabitta menghadapi siaga eganna masalah, nayolli ko Puang Allah Ta'ala rekreasi sitongenna. Cuma iyaro rekreasinna Nabitta, laipitangngi tanra-tanra arajang kuasanna Puang Allah Ta'ala. sipabbicara langsung sibawa Puang. Makkedai gurutta, iya ko melo ko siruntu Puang Allah Ta'ala, lao ko bolana. Rumah Allah adalah masjid. Bukan saja Baitullah. Iya ko meloki secara bahasa, Baitun adalah rumah, Allah, rumahnya Allah. Jadi yasengnge Baitullah Ka'bah. Engka pahami tau panritata, makkeda aja namponco, aja nokkoro bawang Mekka sehingga berlomba-lomba tau lao umrah. Pasipuru maneng tauwe lao umrah, tapi engka mani bolana riwasa. Tau-tau menre umrah, riwasa mani bolana. Iya ko ibukkai Korangnge sibawa haddese'e sibawa pendapatna tau panritata, parelluki matika. Iya tau matewe di dalam kuburu, ciddi dibanding dalam. Parewakengnga ko nyawaku, namo mani cinampa. Parewakengnga nyawaku, namo mani cinampa. Ditanya, magai? Naseng meloka rewa malai waramparakku, wassidekkangi, nappaka. Iya ko purani wassidekkangi, alani pemeng. De nakkeda meloka rewa mendaftar menre umrah, de. Magi nakuaro lebih utamai sitongenna passidekkae, nasaba magai engka matu ciddi wettu ubahasi khusus itu keutamaannya. Apa iyaro rukun Islam, syahadae, sempajangnge, puasae, mega tau haji jolo napala yolo. Magi nengka urutanna makkoro itu penting, irisseng. Engka matu wettu lo bahas khusus iyaro, supaya tapahang makkeda makkuye pale. Iya tau wedding menre Makkah, kopi kaidae makkoe. Iyanatu nengka sejarahna, engka tau kurang lebih 800.000 orang naik ke Tanah Suci, siaga tai tarima hajinna, ciddi bawang, iya tommi de nalao. Iya, itu hadisnya. Lebih 200 tau sebbu menre Makkah melaksanakan ibadah haji, ciddi bawang tai tarima hajinna dan itu yang tidak pernah jadi berangkat. Dan itulah malaikat yang makkeda, ciddi bawang tarima hajinna dengan haji mabrur. Ini hanya yang satu orang ini, tapi dia tidak berangkat. Itu ada sejarahnya. Ayo mi bahasa orang mampir ada baca hadis. Makanya, iyaro sitongenna, ko meloki siruntu Puang Allah Ta'ala, laoki bolana. Iya ko meloki sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajanni, ko meloki sipabbicara. Iya ko meloki mangkalingai ada-adanna Puang Allah Ta'ala, baca Quran. Tellu tu. Iyana tellue sitongenna paleppai tauwe pole masalah. Bettuanna aga? Iya ko meloki siruntu langsung Puangnge, usahakan langkahkan kaki ke masjid. Engka wettu-wettu makanja ku masjid, khususnya hari Jumat. Upasengngi sempajang Jumat, genne napahangngi tauwe, Pak. Namo tabbukka balu-balunna nasalai to pole majjuma. De tinggal, ko napahangngi tau pahalana ibadah Jumat, de napahang. Saya membuka hadisnya Imam Daruqutni dan Abu Hurairah, dan juga ada hadis dari Aisyah radhiyallahu anha. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau dio sunna Juma, cemme sunna Juma sempurna, nappa napake pakeanna makanja'e, nappa mapparfum, kemudian mallaleng, de namoto, de to namoto. Dalam hadis itu jalan kaki. Dan pada waktu sahabat, pada waktu itu sudah ada yang naik unta. Makanya makkedaka, podani gurutta, iya ko melo ita lapalanna haddese'e secara tuntu kulu, manrasai pakkatobba, de nalolongi appalanna. Apa mammoto to, makkatobba. Biasa kasi tau gurutta. Ada nasa gurutta, iya tu ampayana melo mukka tarima jadwal katobba, iya mi masigi e tallue macawe, nasaba iya mi ro mulai mallaleng. Namo melo tajjempu ka de tolo. Gurutta sino. Jadi tellumi masigi, ciddi ero masigi, 1 kilo setengah nalaleng. Itu setiap Jumat. Oh, okkiro Makanya ha wettunna rewe Nabitta pole masigi'e, makkada, "Weddingga narekko manguntaki?" Makkada Nabitta, "Tidak, jalan kaki." Iyana napake gurutta iya nasaba engka penjelasan. Alako. Aga pa makkeda Nabitta, mandi sunnat Jumat, kemudian muala pakeammu makanjae, nappa pake parfum cedde, kemudian berjalan ke masjid, aja muleppa, ajjenne ko sukku ko bolamu, nappa lo majjuma, tamako untuk mengisi saf yang paling, saf yang di depan yang kosong. Iya ko saf katellu mani dapi kosong, ko liro tudang. Pilih saf yang kosong yang paling di depan. Iya ko saf kelima kosong, ko kiro. Tapi iya ko engka kosong saf pertama, usahakan isi, tapi aja tajjulekkai benrenna tau. Apalagi ya julekkai salengkang, itu dilarang. Itu dosa. Maka Nabitta ko mallalengngi nappa mengikuti khutbah Jumat dengan khusyuk, dengan sempurna, nappa laksanakan dua rakaat sholat Jumat, selesai, narewe lao bolana. Maka Nabitta, siseng minakka ajena dihitung oleh Allah pahala 1 tahun, sukku sempajang lolo puasa. Itu kata Nabi. Jika yang ajena, ada sele jokana dia boleh, boleh. Kaki kiri dihitung satu kali dan kaki kanan dihitung satu kali. Iya, ko mega meki malampe umurutta, bele-bele majjuma. Tapi alaleng. Iya, iya, ko iya melo ikaji ya hadis. Saya kemarin tanya Bapak Doktor Sulfahmi Alwi, salah seorang pakar hadis. Memang dia katakan, kalau saya pahami hadis itu memang jalan kaki. Maka sewaktu-waktu ya ustaz e dalam siulangnge usahakan aja na mau makkatobba siminggu. Ko melo imani pahalana ya. Pak, luar biasa pahalana. Sijongka aja de wayakka, depa direkeng maneng iro sampajang laing to, nappa iya bawang. Juma e bawang. Tapi de dibilang iyaro depangngi ku iya bolana, de maccurita ko lada e, nappa makkedaki makkatobba barakallahu li, nappa duppa tama. Jadi bilang. Tidak terhitung. Itulah sehingga Nabi katakan, sunnah maponco katobbae malampe sempajang pada Jumat. Ubaca katobbana Nabitta, degaga dati 7 menit, paling tinggi 6 menit dan 5 menit. Katobbana Nabitta baca. Iya ko iya melo napake pakkatobbae, Pak. Sitongenna makanya iya. Apa iya nengka monro maccurita lebaran. Bahkan engka pendapatna Imam Syafi'i saya baca, nigi-nigi pakkatobba malampe katobbana, namatinro jamaahna, madosai pakkatobba, tania jamaah madosa. Karena dia melanggar sunnah. Itu bahaya. Jadi hati-hati toki, Ustaz. Pekko je sahabat e tanna makanja kui cara mai, nasaba tassirupa dipodang. Makkedani bang Nabitta, passukku idiomu, passukku jennemu, nappa lo masigi'e. Aja makkeda makkalejang, langsung ko tama mi bisa di saf pertama, kemudian ikuti khutbah, jangan berbicara, aja tu makkampara, kemudian accori sempajanna, nappa ko rewe lao bolana, siddi jongkana aja, irekengi sitaung pakkasiwiang Puang Allah Taala rekeng. Sitaung pakkasiwiang sukku puasa Ramalanna sibawa sempajang parelluna, sempajang sunnah. Itu 1 tahun ibadahmu sempurna. Satu kali langkah kaki. Nappa makkeda Nabitta, "Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim." Maka tanah bekas, de nallupai tau narewe lao bolana. Yo, kui makai ipau, ipau mana rupanna. Itanai batu pakkatobba nasaba kanja kadang-kadang pun asa dessa wallupai. Mare, makkeda ede kota tiga kali bawa. Ini yang jadi masalah. Seandainya makkiro katobbae makkeda iya to mani bawa di pannessa gangka katello, nappa to made selesai. Nabawa tauwe dan dia pahami. Sisa siminggu dia nama tahan. Tapi itu yang baik. Kemudian, pesannya dan aku deh, barakka'na iyaro nana mengendarai masjid itu mengatakan. Saya kemarin 3 bulan ya, 4 bulan yang lalu, sibawa gurutta Bapak Profesor Doktor Nasaruddin Umar, justru teri gurutta degaga anak-anak madio massempajang gereja. Itu gurutta di Kediri, saya ketemu di Kediri, di Jawa Timur, Dijawab kemudian, mamenre maccarama syaratna degaga anak-anak maccio mabberejama, tapi guru, kok masa bingung. Saya khawatir sholat asar tidak diterima karena tidak ada anak kecil. Saba idi naseng tomatoae, kemana dosa? Tapi ero anak biccu, teriakannya anak kecil di saf sholat, iyanatu pabbukka pintu pammase, iyamitu nassabari nawedding itarima sempajang olo. Itu pesan, dan itu ada hadisnya. Jadi, ko pore nana aja mata masussa. Bahkan, iya nana ero kuiro millau, gorana bawang, teriak, mario, pabbukka pintu pammase, apalagi ko millau. Jalalo ko pijama, Pak. Mappagguru sala itu kiai, makanya mappagguru sala. Mane, saya pernah ikut maulid di keraton. Iyaro nana anak-anak biccu ero binie lebih 10 maneng. Aku sendiri masih apa biccu. Iboda makanya. Iya matu ko millau doang Pak Ustaz, salah itu kalau ko mamolu. Kalau memang, tamu memang ko malaria. Mane, melo ko mario ya nanae na millau doang Ustaz. Pada saat kiai berdoa dan anak-anak bergembira, itu mutlak diterima doanya. Makanya dia suruh bergembira dengan makan alagim. Mari, karena itu memang yang dia cari, kegembiraannya anak untuk dijawabnya doa. Karena itu kata Nabi. Gembiranya anak-anak di rumah Allah, teriakannya itu karena bergembira, itu membuka pintu rahmat dan berdoa kepada Allah. Jadi, natungka itu, yo, yo, buka